នឹងបញ្ចូលទៅដល់រឿងមួយទៀតបាទរឿងនេះគឺជារឿងពាក់ព័ន្ធនឹងសុខភាពនៅរាជធានីភ្នំពេញយើងទេបាទព្រោះថាកន្លងមកលោកអភិបាលរាជធានីភ្នំពេញបាទរួមទាំងមន្ត្រីសាលាខណ្ឌទាំង12បាទខំមែនទែនដើម្បីធ្វើយ៉ាងណាវិធានការដោះចិញ្ចើមផ្លូវបាទគេថារំដោះចិញ្ចើមផ្លូវហើយការដែលអនុវត្តនៅវិធាននេះគឺឃើញថាល្អប្រសើរតាមផ្លូវធំធំមួយចំនួនគឺបានល្អប្រសើរមែនទែនហើយជាពិសេសគឺការកាត់ទម្លាក់ខ្សែកាបអាណាតេបតៃណាបាទអារយញរយងតាមដងផ្លូវធំធំនោះអាក្រក់មើលមែនទែនហើយឥឡូវនេះខ្ញុំបានឃើញខាងអគិសនីហ្នឹងក៏គាត់បានដើរកាត់ច្រើនហើយបាទគាត់ដើរកាត់បានច្រើនមែនទែនហើយការរៀបចំសណ្ដាប់ធ្នាប់តាមផ្លូវធំធំក៏បានល្អដែរបាទហើយអ្វីដែលយើងខ្ញុំចង់លើកមកនិយាយពីនេះគឺប្រជាពលរដ្ឋគាត់ចង់សួរទៅដល់លោកអភិបាលខណ្ឌដូនពេញដែលមានលោកសុកពេញវុតបាទគាត់សួរថាតើលោកអាចមានលទ្ធភាពរៀបចំសណ្ដាប់ធ្នាប់កន្លែងផ្ញើកង់ម៉ូតូនៅមុខមន្ទីរពេទ្យកាឡាម៉ែតបានដែរឬអត់ដែរឬទេបាទដែរឬអត់បាទអញ្ចឹងហើយបានគាត់បានអបអសាទរនៅអ្វីដែលលោកបានធ្វើកន្លងមកនៅតាមផ្លូវនានាលោកបានធ្វើហើយប៉ុន្តែរឿងអីកន្លែងមុខមន្ទីរពេទ្យកាឡាម៉ែតនេះអាណាធិបតីណាស់ចង្អៀតណាស់រញ៉េរញ៉ៃណាស់ហើយពេលណាបានលោកធ្វើបាទណាអញ្ចឹងប្រសិនបើលោកសុកពេញវត្តបានឮព័ត៌មានដែលខ្ញុំបាទនាំពាក្យពីប្រជាពលរដ្ឋមកហើយលោកបានឮបានស្ដាប់ហើយបានឃើញហើយលោកត្រូវតែមានវិធានការឬយ៉ាងម៉េចឬក៏អត់ធ្វើទេហើយសូមអធិស្ឋានហើយមួយវិញទៀតម្សិលមិញឬក៏ម្សិលមួយថ្ងៃថ្ងៃសុក្រឬថ្ងៃសៅខ្ញុំអត់ចាំដែលខ្ញុំបានខលទៅលោកសុកពេញវត្តដែលគាត់ជាអភិបាលខណ្ឌដូនពេញខ្ញុំបានខលទៅគាត់ដើម្បីចង់សួរនាំពីបញ្ហានេះថាតើលោកមានផែនការរៀបចំសម្រាប់ណប់អត់បាទប៉ុន្តែខលចូលហើយគាត់អត់លើកទេបាទអញ្ចឹងខ្ញុំមិនដឹងថាលោកមានផែនការរៀបចំឬមិនមានទេបាទនេះគឺជាកង្វល់របស់អ្នកដើរតាមដងផ្លូវបាទជាពិសេសអ្នកតាមដងផ្លូវតែម្ដងបាទឆ្លងកាត់នៅមុខមន្ទីរពេទ្យកាឡាម៉ែតនេះគឺពិបាកណាស់ប្រជាជនដែលដើរគឺបង្ខំចិត្តដើរលើទ្រូងផ្លូវហ្មងបាទព្រោះថាអត់មានចិញ្ចើមទេបាទហើយអាញ៉ៃអាញ៉ៃណាស់អញ្ចឹងបាទនេះគឺគេសង្កត់ធ្ងន់ទៅលើលោកអភិបាលខណ្ឌដូនពេញតែម្ដងថាលោកមានផែនការបង្ក្រាបឬអត់មានផែនការបោសសម្អាតឬអត់មានផែនការរៀបចំសណ្ដាប់ធ្នាប់ឬអត់មានផែនការរំដោះចិញ្ចើមផ្លូវឬអត់បាទព្រោះថាឮសូរគេថាប្រហែលជាលោកអត់ហ៊ានបាទអញ្ចឹងបើសិនជាលោកអភិបាលខណ្ឌអត់ហ៊ានយើងថាចំចោះណាបាទសូមឲ្យលោកអភិបាលឃុំស្រេងបាទអាបាក្រុងណាបាទបាទលោកឃុំស្រេងលោកអាចមានវិធានការអត់មើលទៅព្រោះថាប្រជាពលរដ្ឋគាត់បារម្ភណាស់លើបញ្ហាចិញ្ចើមផ្លូវនេះហើយប្រជាពលរដ្ឋក៏បានសរសើរលោកដែរលោកបានធ្វើល្អពីមុនមកច្រើនហើយឥឡូវនេះនៅសល់តែបន្តិចតួចទៀតទេបាទជាពិសេសនៅមុខមន្ទីរពេទ្យកាឡាម៉ែតតើលោកមានចំណាត់ការឬយ៉ាងម៉េចបាទបើសិនជាថ្ងៃណាមួយលោកចុះរៀបចំសណ្ដាប់ធ្នាប់នៅទីនោះទូទស្សន៍ CNM នឹងចុះទៅ live ផ្ទាល់នៅកន្លែងនោះតែម្ដងបាទបាទដើម្បីឲ្យប្រជាជនសាលាខណ្ឌឬក៏សាលារៀនពេញគេបានចុះទៅរំដោះចិញ្ចើមផ្លូវហើយអញ្ចឹងសូមបងប្អូនជ្រាបជាព័ត៌មានណាហ្នឹងហើយជ្រាបជាដំណឹងបាទអញ្ចឹងយើងសង្កេតឃើញថាមួយរយៈពេលកន្លងមកដែលឯកឧត្តមគុំស្រេងក្រុមនាមអភិបាលរាជធានីភ្នំពេញទៅកាន់តំណែងថ្មីនោះបាទឃើញទៅសកម្មភាពឯកឧត្តមគឺទទួលបានការគ្រប់គ្រងពីក្រុមមជ្ឈដ្ឋានផងដែរពាក់ព័ន្ធនឹងការរំដោះចិញ្ចើមផ្លូវពាក់ព័ន្ធនឹងការងារមួយចំនួនទៀតដែលឃើញថាមានសកម្មភាពច្រើនជាងមុនបាទប្រសើរជាងមុនបាទចំណុចអស់នឹងហើយដែលជាពលរដ្ឋគាំទ្រក៏ប្រជាពលរដ្ឋក៏សនុំពោដែរបាទបាទសនុំពោថាបើសិនរំដោះបាទចិញ្ចើមផ្លូវរូបទីកន្លែងនោះគឺល្អប៉ុន្តែនៅកន្លែងខ្លះមិនទាន់មានការរំដោះដល់ឡើយទេបាទបាទដោយយើងមើលផ្លូវកម្ពុជាក្រៅមានវិធានការបែបណាបាទនេះសម្រាប់ផ្លូវកម្ពុជាក្រៅមួយបាទហើយដល់ឡែកនៅពេទ្យកាឡាម៉ែនេះក៏ជាចំណុចមួយដែលរសើបដែរបាទតែប្រជាពលរដ្ឋលោកមើលឃើញហើយថាក្រៅលបងរបស់ទីពេទ្យកាឡាម៉ែហ្នឹងគឺយកពាត់ធ្វើជាកន្លែងផ្ញើកង់ម៉ូតូយ៉ាងម៉ូតូបាទសម្រាប់ទៅមើលអ្នកជំងឺក៏ដូចជាបងប្អូនសម្រាប់ព្យាបាលនៅក្នុងមន្ទីរពេទ្យកាឡាម៉ែជាដើមបាទហើយចំណុចសំខាន់គឺថាសូមឲ្យ
chiều rót xong anh miên cà rốt đỏ tinh năng tới bảy phụ con bạn ba lừa chỉnh trang lời bạn sưu phong ba ao việc xong sộp năng ở với đấy lục khủng sinh lục bạn miền trên cà tha rốt đỏ chỉnh trang lời sát thiên nạn làm bảy người sưu hay thu ra đó là cho sản phẩm sát thiên nạn nơi thì không bị phong đại năng ngày hai lực lang pi về chiều rót quạt bạn snowball hai cái quạt okun hai cái quạt bạn snowball đặt hạt đá tha rương trình trang phá lâu đi xả là đi tìm bình có đôi chìa lúc áp bà cục khăn trâu tại thơ hỏi và bố mình ai ăn ở khu tê bố tha bà sân dì dương mình ăn ở vọt này chắc mặt đã bây ở chắc bà khom ai qua từ lúc đô khẳng nông tẹt tí cứ dương mình ai đi bà sân dì dương nơi ta ăn ở khu cứ phép ăn áp bà tay nơi ta mình đọt đài nơi ta mình bà chân hơi bà chìa chún sở nô bố tha xông ở ăn ở vọt phơi chắc mặt bà ăn ở vọt mà đo một tích thằng ai kháu mình cả thì phải ăn hơi và khai cái đó thì trong dương đừng sạt cho bà sân dương nghĩa cái lại để ăn cru nghĩa cái lại để ăn cru cứ ban này tha mà rồi năm tiết còn nơi ta đôi sập bọc mòn đá chân và anh chân bà bị chia bớt qua sân nổ bồn chân tha xong ở ăn một lượt lấy bạc và cru dương cho bạc chỉ thôm màu bà sân chia bị chia bớt ở chỉ còn na còn sắp dương miền phía thiên ca tới bị nay quạt rứa hạ quạt rứa cứ vô tầm nên bắc quạt nó mau cái lại sẽ là khăn mau đập bay thôi lịch khách phẩm miên hai phẩm miên sắp hạ hạ sắp tiết dương ba miên thiên ca phải phơi sắp bắp đang quạt từ lá ca phải lấy quạt biết mấy miếng mách và dương thử tại do sắp bắp đã bị mục bàn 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 dương phơi cái ca này bàn chụp chì chẳng hay ba bị chia bớt quạt nổ bỏ ta công pra mà nô sẽ chết tận á chỉ môi nẹt lụt đô tam chạm khăn và chia bớt xe công mà nô chết tận á nơi mục mình tìm bết ca là mãi mình tiết và pro tha phép anh ta bật tay nơi mục mình tìm bết ca là mãi đi vì chả ăn lượt lụp hơi bà chả ăn nằm hơi bà buộc cá nhà con mà tô đi bởi tam xong đắng cứ miên phép rồi nhớ để nháy tăng bị lụp hên tay kia hên tay kia nơi chuyên dụng một tí bếp nó mầm lê hề lấy nó là hốt đo sẽ máy lụp chiêng ra thiết bà chân hơi ở sông lụp và thêm một tí bếp mới phò mơ lụp rất là lụp ai chả hạ ca chỉ môi ở nhà thuộc khăn rồi ở nhà thuộc krong miền thiên cá bạp na đập bay ở về sông rung được ở khnì bà pro tham chun cá và giáo bài chỉ ban từ hàng nẹt mai bị si và giáo ban từ hàng đi pt phần tái bài chỉ paul bạc paul rồi cũng màu nhà thố rồi màu bị chỉ chun này vậy đi bà chẳng hay ban phụ quát nổ bơ hay còn ban đã chỉ sập nuôi chẳng còn thà ta lục sọc bình vớt miên pan cá đập bay rụp đỏ chỉ chạm lấy nơi một mình đi pt cả là mãi đi đài được ọt bà đi cứ chỉ sập nọ môi đại bị chia pro đọt xua tới lục áp bị bà đại lục cặp bông tại bên dùng cái lò máu hai chị lục ai thử một pi sầm tại để chụp pi đó mấy bà chẳng sôm lục mười phong bà chiếm xe lục áp ba khăn lục áp ba trống bà sôm miền thiên ca nhà mất tới đo lục sọc bình vốn đồng bày ở quạt cho thời điểm trong sẽ đạp nọ một tí đu đô thà ni mình men chia sầm mặt cách là bỏ nhẹ cả sai tê bà nhẹ cả sai còn là thà pi rưỡi có phát đặt cho rụp hiệp đi chun đó bây mất tu sân nà bà hơi được coi sai po là miền tranh ít đầm bay ở mất nè đập bàn đập lư bà bàn chul chẳng ca ăn ở vót khăn ông vị thiên là ca bắp bẹp ná cứ lư là nhà thờ nâng sầm mặt cái tam khăn ông tê bà chẳng bà sân chỉ luộc rước chỉ sứt được bao lâu bà kháng tu thiền âm miền sứt môi bằng quạp chia đám lúc ai thời đặt phơi bờ loại phơi nhằm đọ tránh cứ ọt miền tê bà pro tha nè cả sai từ nè từ tua cứ đòn để chia cái chọn đi bà hai cái chọn đi cứ chọn bài thế này bà cứ cái chọn là on chẳng bà sân chip sai ngày nâng sai lắng luôn cho từ điểm chậm lập nọ nó mộng tìm bên cả là máy ban là o cứ sai tới chụp thon cái chọn nó chọn tới khơi ú sai bao khi mền lo mền ba lo mền sai ở đây đấy chỉ cả vừa lo và lục cứ chỉ chậm nặng ca là o ở nhà thô bà chẳng hay nè cả sai cứ chia cái chọn chẳng xong on luôn công khăn nè cả sai tháng chết là top side mình chết ấy chết môi chết pi ba công khăn kia của nẹt cả side cả lại na cả nói ở từ nay kịp side từ ông ba của anh ấy chia nông đây môi trong châu rùm đập bay nói trong bao dương anh chỉ một đan miền sáu phần là phía tây sáu phần là phía bà